Abahlali kuquka abafundi bakwilali yaseMachibini eXesi eMpuma Koloni bamemelela ungenelelo lukarhulumente kwinto abayibiza ngokuba yibhombe engaqhushumba nanini na, nanjengoko abafundi kunyanzeleka bawele umlambo becangcatha ngemithi okanye amatye ukuya nokubuya esikolweni. Abahlali bathi yiminyaka bengenazibhlorho ezisemgangathweni kwaye kunzima ukufikelela kwiinkonzo ezifana nezikolo, iiklinikhi, izithuthi nezinye. Iqela labafundi lenza iinzame zokuwela ze lifike esikolweni. Kutyholwa ngelithi kwiminyaka engaphambili kubhubhe abantu kulo mlambo. Ngenxa yoko abazali nabantwana baxhalabile ngobomi babafundi. Ingxaki yokungabikho kweblorho kule lali ngumngeni oneminyaka kwaye kutyholwa ngelithi abasemagunyeni kumasipala beza nezithembiso ezingaphumeleliswayo. Abazali kwakunye nabafundi banenkxalabo yimeko yale ndawo eyambethe ukufa. Iyasi-affecta because xa sifuneke size esikolweni asikwazi, iwesi xa kunethayo, and naxa sibuya, like normal xa kunjena sikhula izihlangu siwela apha emlanjeni, and kukho abantwana abancinci, abantwana funeke sibancedisile xa befuneke bewelile apha, abakwazi uwela. Iyasi-affecta kakhulu because nasesikolweni siyaphoswa zizinto esizifundayo, sishiyeke. Eyona nto ibanga uba singonwabi, kusweleke umntu kulo mlambo. Ngoku ke sicinga abantwana bethu xa bezamka namanzi bekhwele emithini belayishe oobhaka abasindayo, asonwabi. Ukungafikeleli kwiinkonzo ezingundoqo sekwaba sisiqhelo kubahlali baseMachibini. Ayonto yangoku le nto yale ndlela yala mlambo, yinto endala kangakuba mna yandiphazamisa ngenxa yogcwala kwamanzi. Kwaba nzima uba mandiwele, andabhala kuloo nyaka, ndabhala kunyaka ozayo imatriki yam ukuze ndiyipase. Abanye ke abanye abantu baye basweleke kwakulaa milambo. Njengoba ubona kule lali yaseMachibini ilapha njena, ayikho indlela eyapha ngaphesheya ekliniki, ayikho indlela eyapha ngaphesheya esikolweni. Kwenzakala umntu apha ebusuku, kufuneka into yokuba imoto ijikele ngaphaya uzawufika ekliniki, kanti nxa uyijongile ekliniki ikufitshane. Umasipala iAmahlathi awufumanekanga ze uphendule ngale meko. NdinguSidima Mveku kwiindaba ze-SABC ndiseXesi.